Mampanaely jeriny zany tsara ndraiky nova izay. Nale ndraiky karaha pelazelaka renety. Ino ma ty? Ty jiaby materiel tadiavinao e. Ke mavozo anao fa complet jiaby izy ato e. Lana jiaby. Masio valet. Ndeso aminao jiaby valet koa tianao e. Amitiavako anazy nety e. Kiasy nety raha ty valet te mananamboarana anazy ty e. Tamy rafozana anakay ana izy ty nameny anakay. Izy io ka do voalohany nameny anakay amin'ny mahavonantiny anakay. Boko anakay tetetra fa antsika tsy maintsy mahazo karandreo isan'andro e. Basy ty sakisaka maray e. Basy ty materiel nao fa za zay misy raha eritreretiny eny. Ande matsara valet materiel ty tsy overy, tsitsitsiny anakay. Ok, tsika ne samy manafo e. Ana bakeo matikisa anakay valet fa ty tsisy dispare taraiky. Boko ty atao karaha kepinakay renety valet tsy miala amlohako eto e. Atokisako anao valet fa manana namany eny za manana. Église valet. Mampalahelo. Uti. Naniny tsara dadina marary. Pardon amindraiky fa za tokony andeha aminao any fa izy mila lafamina azy akaikinazy. Ewa. Fa anao ke mavozo za tsy maintsy mandalo aminao le izy sitany. Tena zireko e, tsy asiko demaka mihitsy. Maro ndraiky namanakay niaraka taminakay zay fa anao ty afafandro jiaby. Za zay tokony mody. Ana mila mody aminay eo any vidy fanafody. Za tsy ody aminay any fa za mbo andeha vidy fanafody amin'ny pharmacie Dambovalana ary e. Asa karakory aretina anazy an'izay. Sady mampalahelo anakay anenty izy iny e. Sady amin'ny taonana azy zao tenga izy mora maty. Anao ty maniry ratsy andadinakay. Iloma fa za fa hiala e. Ewa zanahary manampy anao e. Nisaorana aminao na nameko razy zany e. Veloma basy e. Ya Jos. Lasa tsara moa izy. Okade. Efa komansy miketriky moa anao. Misy nino moa zay na vonavy. Mikaraty anao ajerevantsika anazy. Zaho avy. Alalo tsy tavandrena anenty zany ambelanao za raiky tonga kotokoto karaha ty ta reraka anenty za zo laolo zao na vo tonga ty laolo. Za hitanao fa miketrika anenty ay. Laolo anao ndraiky laolo ty nanamboatsy raha jiaby reo. Na olo ty laolo mavita raha. Anao ne teneniko io e. Za moa elatsika valet fa za zany diniry maloto nety ay. Anareo laolo tavandrena aminazy ty laolo anareo tsy navy. Adiasa amboarintsika miaraka tranonao ty valet boko anao respiration anatin'ny tranonao. Anao raiky mirespira koa. Sa karakory valet. Anao ke manajery ny sarim-bavy karandreo ma valet mahay. Za io lao mahay. Za miresaka aminao ty karaha tsy continue anenty valet. Anao manko amena filingy karandreo valet fa tsy mety ma. Za katonana iny laolo tsy mety za kodabenao laolo. Jere ma valet. Akaiky mangatokana ry laolo misy tsany zay. Simbasimba izy. Materiel aminatiny mampy e. Basy raha masetsika jiaby materiel anatiny ao planche, clou koa. Jiaby zay mety angalaitsika. Alotsika e. Ry zany valet. Alotsika. Ohatrany mitokana raiky ry laolo tsisy lolekany antony ao. Dao mo. Midirana valet, bienvenue dans les salons de mangatokana valet. Midirana we, io tsy sinanao nenty ato e. Za refa niteny taminao akaparky zao tany ty laolo za mavozo nenty ay. Hay, za tsy hidrao e. Jerevo ma, tsoatsika jiaby zay raha miasa amitsika eto. Sa karakory valet. Akory mataony tena tsisy ty tsy zoro mangalatra foana ay.
Andra taon'olo masikiny toujours mampiala. atsika mibata raha ty karaha tsy erikeny andeha tsy hainao misy afara valet Andeso tora andesina fanaza be resaka maro. ça va mafara valet Toi tu vas pimple laolo anao mba miteny totarit tolalana aloha laolo. courage valet nécessaire anao ny ty valet Oh zala fa reraka zaka nisy monda nandesiko tamin'ny sarety raha ty ay. aia koa ma hitanao mo navy koa anao ndraiky revingajanao laolo ty e Zaka mba nina mo. Otoni karakory mambony aho. normal e